Hácor moidanot mazé, ó Azrail, niki molla zol óito aiccó de, niki mor ruh kobos goitto aiccó de. Atikka sual goribo. Hotá onora buzí fán no fán, bisor guno de. Erfore mazé zuab de, ya Rasulullah, Allar zate pake more ruh kobos goitto de beçai diya. Allaye more onor uore salam goitto hoiye. One zodi aibálla razi óile ruh kobos goitto hoiye. Onottú zodi aito mon no goitto óile duniyar mazé onottú zetre mone zon sai fariba hoiye. Ektiyar de nobir. Ó Azrail, tuñí zogói, zogói, mor bái Jibril ekka dibi dói, ekka mocuwara goríballa. Hozrot Jibril aái hoór, ya Rasulullah, ami aiccí. Ó bái Jibril, duniyar mazé táile gom óibo né, ekka zaile gom óibo? Óde onolla Allar zate pake mulakat or mazé boi roiye, mulakat or entezar loi boi roiye, one zaile beci behétor óibo. Tóile mui zaibálla toiyar óiyum, mottor ekkan hotá mottor sual asé, mui duniyattú zonor baade mor ummotor zimma hone loibo? Ar zimma hári diya. طوبى لمن آمن لمن رآني وآمن بي. Pegambore formatte, ó maincólla kúcxobori, ze maincé more dekké, dekí baade iman ainné. وطوبى سبع مرات لمن لم يرني وآمن بي. Ó maincólla hát motto kúcxobori, ze maincé more no deké, more no dekí baade mor uore iman ainné, manúic ólla hát motto kúcxobori. Sáhabaye kerame kúcxobori hon motto faiyé de? No buzón né ki hotá? Sáhabaye kerame kúcxobori faiyé de ek motto, añára faiyé de hát motto. Pegambore formatte, وطوبى سبع مرات. Kúcxobori ók ó maincólla, لمن لم يرني وآمن بي. Ze maincé more no deké, more no dekí baade mor uore iman ainné. Ar tuáñra zominor mazé sáti bála koilla kiyé nai. Honó uggwá honó buzurgo no dekílam, honó uggwá sáhaba no dekílam, honó uggwá tabin no dekílam, nobi no dekí, no dekí baade iman ainné de. Kintu pegambore ummot ibare hóbor sekene sekene loi raikkíl. Hozrot Jibril hoótte, accá, thík asé, mui zaibálla toiyar asóm. Kintu ekkán hotá mottú no roógi goi. Duniyattún zonor baade mor ahéri zamanar mazé hodún ummot aibó de. Zetará nizor bibi besi aró, zaga besi aró, mal besi, doulot besi, more saibálla arzu goríbo, more no dekíbo. Asól anne de. Lof faitam buliya. Nobir dara no banaito, Allar zate pake asman zomin no banaito. Jonnotor bole de, tomar Allar zate pake faisala goríbo. Etunor mazé pegambor be bole, jonnotor doroza baijjaibo. Jonnotor házane Ridwane fusár loibo. Honno óile en gorí doroza baijjor, ana Muhammod, ore añí Muhammod. Allar zate pake more hoiyé de, tui Muhammod baade honikalla jonnotor doroza no kúlto hoiyé, tuáñlla to tuáñr ummotolla kúlto hoiyé diya. Kiyólla to añára no kúlti, honikka jonnotor mazé kodom di no faribó. Añár nobi no kúlti, honikka kúli no faribó. E nobi baade ummotolla keén ador. Etunor mazé Hozrot Jibril Allar dorbarot giyé goi, ya Allah, tuáñr nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam aibálla toiyar óiye, kintu ekkán hotá hoiyé, íba bole duniyattún zaiba de, íbar ummotor zimma hone loibo hoiyé, yián ekká hoito hoiyé. Ze nobi, ze Allah yó juwab doinna. Ó Jibril, tui zominor mazé zogói, añí nobi duniyattún zonor baade, añár nobir zedún ahéri zamanar mazé gura gura, komzur komzur mogor decot óibo, zulum háibo de koum din asé, ummot din asé, inor zimma Allah loi bole, ó, ibar ekká kúcxobori do. Hozrot Jibril hóbor loi aiyé foóñiccé. Etunor mazé hóbor diyé, pegambor, الآن قرة عيني، اللهم رفيق الأعلى. الآن قرة عيني, hóde mor kolb tánda ói giyé goi. اللهم رفيق الأعلى, ó Hóda, tor asmanor uore Louhe Mahfuz óiye de tor nekkar nekkar bonda ókkol asé de, eçé ekká more loi za goi, mor kolb tánda ói giyé goi. Duniyar mazé 23 bosór zindigi háraiyum de, ei mui nobiye ummotor fikir loi, aijja ummot inor zimma tui loiyo buli hoór, mottú duniyar mazé ar táa no forer. Motor ottar mazé honikka endilla, ar uggwá maincór fuaindilla hóbor loibo de asé né ze? Etunor mazé jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mojlisor mazé sáhabaye keram ól asé. Sáhabaye keram ól, ó sáhabaye keramor jomaat, mui tuáñrare diyan onal goromor, ekkán onal ما ملكت أيمانكم الصلاة، الصلاة. Duniyattú zaiyum, tuáñrar átor mazé to maiyafuain táibo, komzur táibo, mata táibo, ailla táibo. Góror mazé salam, ailla Allah tuáñra goi no rani, cíyanor motolob. Tui fara masor salam kesa goródde bái, endi rani labi aillare. Tui kala di bát dibi, yián ó pegambor hoi giyé goi, وما ملكت أيمانكم, tuáñrar mata ókkolor uore gora dibi, cíyan raká foribo. En gorí de asé né de. Matahétir bútore nizor bibi goli giyé goi, tuáñr bibir tuáñttu beci hiyal raká foribó. Bibi ibare tuáñttun badi banaiyaré estemal no gora foribó. Bibi ibare tuáñttun badi banaiyaré no mara foribó. Bibi ibar hók za asé ta tuáñttun sáf sáf di fela foribó. Dui lombor ki hoiyé? As-sala. Ó mor ummot ókkol, tuáñra nomazor beci hiyal rakíba, nomazor pabondi rakíba. Pegambore mori zaite nomazor diyan wosiyot goijjíl de, ere bútore nomazor wosiyot asé. Aijja cótor maze 90 na nomaz. Pegambor to ela Modina Córifor maze kobor maze fúnile keénlla hotá nize. Ó Allah, ze ummotolla buli kandan mubarek cóhid goijjóm, ze ummotolla buli uçó zura matát loiyóm, ze ummotolla luwar tikka matát diyóm, aijja ummot ine eto hocto gorí aindón de zormo iyanore, ummot ine eto hocto gorí niman iyanore, en ken na kodori goré buli, ói pegambor to ekka ekka ocánti lai buli, bicoy anti lai buli, keén hoó bái? Keén pegambor? Hotá honán to koi dizo? Allar nobi dua goré Hozrote Wahaya Kalbi, ziba Rumor badcá asé, Wahaya Kalbi. Imanor ki pawar, imanor ki dam deháito zan ragot. Hozrote Wahaya Kalbir pegambore hóbor fúinne de, íbar góror maze bole 700 bole maincór beri hána zole. Hodún maincór de? 700 manúic íbar egana goijjé, baf mori giyé goi, ma mori giyé goi, bái mori giyé goi, solafira gorí no farer. Endilla 700 maincór porwaric Wahaya Kalbi Rumor badcáye bole gorer de yián pegambore fúni giyé goi. Wahaya Kalbi zodi iman ane de, te iman anibo buli hoi. Pegambor Allar dorbar maze dua gorer, "Ya Rabbal Alamin, Wahaya Kalbire ekka Islamor doulot nosib gor, Islamor torof ekka hedayot gor." Pegambore dua goijjé, Kudrotor zate pake Wahaya Kalbir kolbor boton sibi diye. Wahaya Kalbi Islam kobul goríballa buli Modina Córif aái zargói. Pegambore Wahaya Kalbi aiccé mottor sador bicái di félaiye. Sador bicái di baade Wahaya Kalbire sador uore bua gorai. Etór maze Wahaya Kalbi hoódde, "Ya Rasulullah, añí Rumottún Islam kobul goríballa onor dorbar maze aái foóñssi goi, kintu añáttu ekkán guná goijjí de corom lager." Hoódde, "Ki guná?" Hoódde, "Añáttun góror maze 70 gua zerfua accíl." Hoó bolo de, ítara 20 50 biya goille 70 gua zerfua no kiya óito? Házar házar to goittó bole tarikh kitabot leké. Hoódde, "Añáttun góror maze 70 gua zerfua accíl. E 70 gua zerfua beggún añí kotol mari di félaiyi, kotol gorí félaiyi. Mottor ekkán hotá añáttun dilor maze ocánti lage aró, hotá añár zerfua aile manúic keéngori alga zone keéngori gúm zaibo?" Wahaya Kalbi badcá zerfua bole, folana bole zamai, zamai bole íba zerfua di, fua di gúm zar hoi. E hotá gán añáttun bodnam óibo de tolla, 70 zon zerfua sáf gorí kotol gorí félaiyi. Etór maze pegambore holla hín mikká gorí félaiye. Holla zettór maze mikká gorí félaiye, Hozrote Jibril aláihis salatu wassalam wohí loi foóñssi goi. Ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allaye more di félaiye de, Wahaya Kalbire hoi dito, ekmatro uggwá kolima foitto, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Izzot doinna kiyé nai, mottor Allah íba beizzot gorinna kiyé nai, Allah íba cánti doinna kiyé nai, Allah íba maf doinna kiyé nai, Allah íba no buzón né ki de? Zominor maze dam doinna kiyé nai, Allah íba. Añára hoiddé zominor maze dam Allah ke dito, añára hoiddé duk gorí no fari giyé goi, teñor maze siya giyé goi, iín duk gorí añára no laiddé. Ó musolmanor jamaat, ekkani zominor maze e hári bittán dhalodde, o hári de, e hári bittán iín dhali baade, hári de bittán maze 80 hári mati lor, niki tuáñr dadaye dil de, niki tuáñr babe dil de, niki tuáñr fotore gari dil de, e hári bere ar 80 hári hoódde. Maze maze uggwá uggwá alu gula keti maze alu gula dór. Mottor alu gula 200 300 lagor. 40 mon, 20 mon alu gula iín hondún tulor. Tura gorí moris tana círi dór. Lagot tana turum furai moris tuli ar tin niki tuáñr babe gari dil de, niki ar dare gari dil de bái de. Iín hon dil de. Allah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Zomin iyanor maze rizik doinna, cánti doinna, morotfua doinna, malafua doinna, izzot doinna, beizzot sob kuc Allah gorinna. Sáte sáte Allar zate pake ahér zaman nobi banai di beçai de Muhammadur Rasulullah. Kolima ibar fozilot. 70 zon buzí nizor feçor zerfuain kotol goijjé, ettór uggwá zalem badcá Wahaya Kalbi. Wahaya Kalbir ekmatro kolima foron dóri Allar zate pake ibare aijja Islamor doulot nosib goron dóriya, pura zindigir guná bole sáf gorí maf gorí di félaiye. Boro alhamdulillah. Héndilla kolima ibá añára dinor maze hobar gorídde. No buzón né ki? Aijja héndilla kolimar kiroz óiba de añára zodi Kuran hádis goron no gorí dóre, Allar zate pake Rosul añárar uore naraz óibo né? Etolla Allar zate pake añára kolima foijjé zedún musolman ókkol asé, bekkúnore kolimare kodor goríballa toufik dan gorouk. Faribá né, incállah? Accá, tóile añí onorar muúntu ela yián waz gorim buli hoi aró niyot goijjí, ela ayat cúru gorí de. Onorar ekka handa unda fuitte aró halai dilam diri de ekka kessú dilot, kessú zalot, kessú budat ani tani hal maillam de zuwa. Allah Kuranor maze sura nazil gorer. Sura iba onora fottek nomazot forot dóit fariye. Allah Kuranor maze sura ibar maze tinnán hotá hoódde, mottor tinnán hotá, tinnán hotá añí hoiyóre céc gorí dibe de. Waz fura dibe de. Lamba hotá no hoi, mottor tinnán hotá Allah ki hoiyé de. Allaye Kuranor maze surat nazil gorédde, ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. Duniyar maze cúndor, cúndor, cúndor Kuran, cúndor, cúndor asé. Zin lori zar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahabaye keramore galeban fojoror nomaz foratte balla. Ottún zin lori zar de Kuranor awaz fúni aró zin tiya gilbi gori. Kuran hén cúndor, kintu añára ajomi óiye Kuranore fori no farir, Kuranore no buzir hísabe añárattú Kuran gon no lage zuwa. Duniyar maze Allar zate pake Kuranore hén moza, Arobi zuban, jonnotor zuban ó bole Arobi. Nobi ó Arobi, Allar nobi hoódde tuáñra Arobore muhabbot goró, Arobi koumore muhabbot goró. Kiya? أنا عربي، añí Muhammod Arobi. ولسان أهل الجنة عربي. Jonnotor maze manúic ól dibo de, itarar zuban ó bole Arobi. Koboror zalot Arobi cúru óibo. Huzur, ere añárattú nam tam dua, aiyé deri Saudi Arob geilam, hal, biya geilam, kaifa haluk, intin dua zani deri, ahóde añára ere Arobi hoódde óiyum. Koborot dibar fúañti fúañti Arobi cúru ói zaiboi. Zuban bodoli zaiboi, sual goribo, ما ربك وما دينك وما هذا الرجل الذي بعث فيكم. Tuáñr hon dormo ki? Tuáñr Rob honnúa accíl? Manúic ibá honnúa? Zibare tuáñr hañse di feçá giyé, hoçé loi zaibo? Nekkar óile dá, itta córo batkar óile hoi no faribo, yad gorí hoi no faribo. Ikká ono zon moksod no. Allah Kuranore en cúndor torikare nazil goijjil. Kuran ibar mukabela gorí ar Mokka wala cúnha giyói, fel giyói. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sura Inna A'taina nazil tomade óiye, Inna A'tainakal Kawsar. Añí Muhammod, añí tuáñre Hawze Kawsar dilam. Fasalli li rabbika wanhar, tuñí tuáñr Robor, tuñí ki goró? Tuáñr Robor name kurbani goró, tuñí nomaz foró. Tuáñr maze sura iba nazil óiye pegambor leki aró Baitullah asé de zuwa, onora Baitullah diktor manúic asé. Baitullah cókor maze táki diyé goi, Mokkar kafer ókkol enta guna Baitullare tuwaf goittó. E tuwaf gorar maze sairó mikkattún fakka ai sairó Kuran ibare aib goríballa, Allar hotar maze aib goríballa, Rosulore dibaire Kuran maze aib goríballa kúb fakka ai saiyé. Lasottú bole aib gorí no farer. Lamattú lekí der, إنا أعطيناك الكوثر وليس هذا كلام البشر. Hoóde iba insanor kalam no, seban tar ujub. En Kuran iba. Allah Kuranore ki cúndor gorí nazil goijjé 30 fara. Allah Kuranor maze formar, ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. Allah hoódde hálak ók, sob ók, dóngco ók, fana ók goi. Bodduwa gorédde de Allah. Bodduwa hone gorédde bái? Allah, Allah bodduwa goille manúic ín táibar asé na ar? Wail tafsir sáhebe Jalalaine diyan goré. Ekkán gorédde, odiba kalimatul azab. Manúic ólore bodduwa dede gode kalima. Wailor maana hoitte zan lari. Saiyó wail uba no. Saikelot to wail iba no. Wailor maana Arobi cóbdor maze kalimatul azab, maincóre bodduwa. Manúic ún dóngco ók, toba ók, céc ók goi, fana ók goi. Yá to wail hoóde jahannamor ekkán wadi, jahannamor ekkán golasira. Ó maincólla jahannamor golasira uán, hon manúic, لكل همزة لمزة, maincór gibot goróinna, maincór aibore tuóinna. Faiyó no gela? Ki goróinna de? Maincór gibot goróinna, gibotore Allah háram gorí diye Kuranor maze, أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Ó musolmanor jamaat ókkol, tuáñra bái mori giyé de, Muruda báiyor gusto hon mara ziyó né? Gibot gorá bóle muruda báiyor gusto há. Allah hoódde aziya, ó maincólla jahannamor wadi, jahannamor halakiyot. Ze manúic ókkole maincór gibot goré, maincór aibore suwa, en hodún manúic né ziya. Fúañti boicce boicce uiththé mottor, fúañti ibá keén manúic hoibár na, ite en goré, on goré, on goré, ibáre hoóde gibot. Wailul likulli humazatin lumaza, maincór gibot goróinna, maincór aib tuwainna, Allar zate pake gibot tuwarir halakiyot bóli hoór. Hon manúic ín, allazi jama'a malan wa addada, manúic óin zine mal jama goré, malore gonat táke, malor hók adai no goré. Allaye sura ibár mazé tin kisimma maincólla halakiyotor hóbor der. Ek kisimma gibot goróinna, dui kisimma maincór aib tuwainna, kuitta kuitta aib tuwainna. Tin kisimor manúic óilde mal jama gorí aró malor hók adai no goróinna. Ela buzí faron né? Hotá saf gorí Kuranor maana yián saf gorí buzíballa cesta gorí. Monot saf goríbo. Hon manúic, allazi jama'a malan wa addada. Manúic óin zine malore jama gorí ere, malore gonat táke. Bokil ókkolor sifot lagedde, góror mazé tiyar buna uggwá táile gonat táa bóle, hono ekkán hoimme né, hono ekkán beriye gorí dille, hono buzóinna ekkán loi dibo né, no buzón né? Allazi jama'a malan wa addada. Allah hoódde malore jama gorí baade malore gonat táke. Ói, yahsabu anna malahu akhlada. Íte guman goijjé de tar mal hámica táibo bóli. Mal hámica táibo bóli guman goijjé. Kalla, Allah hoódde hargiz no táibo. Layunbazanna fil hutama, malor zodi hók adai no goré de óile, añí tare hutamar mazé diyum. Hutamar maana en ói, ze óine manúic ókkolore saf gorí toba gorí felaibo, saf gorí hái felaibo. Ettú buzí faijjó né? Malor hók adai no goróinna, maincór gibot goróinna, maincór aib tuwainna, Allar zate pake jahannamor wadi dibo, en óinne furai dibo, ze óin bóle maincór kolbot zai furibo goi. Ó musolmanor jamaat ól, duniyar óine sam furibar mote mote tuáñr mout ói zagói. Kintu bóle ahérator óin bóle ine sam furai diba de, kolbor hoilla to furai dibo. Allah hoódde, narullahil muqadatul lati tattali'u alal afida. Allaye zolaibo de óin, in zolaibo de óin de. Allaye zolaibo de óin, óin ine maincór bana, tar sam furai dibo de no, maincór bóle kolbot zai suibo goi. E malor Allar zate pake, malore jama gorá hono hóraf ham de no. Sób añárattún sola foré, foré né de? Duniyar mazé aile mal hama foré, saiyó diya. Fanirottún no sola foré bóle, e fani no óito, no solto, en hoi zodi nor fore fani bekkún tulile no dhubibo né de? No dhubibo. Onora no kiyamatot niki no oye en hoibo né? Añí fani sára soli no fari, fani óibo de añárottú sole de no, añára gom az gom tái buli hoi hono nor no dhufaibo né de? Hámaka dhufai felaibo, fani solti no lage, manúic duniyar mazé solti mal lage. Kintu mal inor zodi hók adai no goró de óile, Allar zate pake formar, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Allah bóle malore jama gorí aró, mal loi aró bohíl ói goijjíle manúic, gorib gurbar hók, egana uccír hók, daktar hók, tar tar no de manúic ókkolore Allah bóle mal inore hát banai aró golar mazé berai dibo, gonda banai aró golar mazé dhulai dibo. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi. Hámaka Allah hoódde mui mal in loi aró golar mazé dhulai dim, gonda banai dim, in mal ói, ze malor hók no de de, ze malor hók adai no gore de tolla, Allar zate pake manúic inore golar mazé bóle malor bóle gonda loi dibo. Malor sombonde ekkán gótona leké hádis córif or mazé. Mishkat Kitabul Fitan or mazé asé, ahéri zomanat doriyaye Furat diba asé, doriyaye Furat or mazé bóle zominottún duni ókkol loi cúna ókkol báci uçíbo, duni fámani cúna. Ín Erakot foijjé de. Ebábe uçíbo de manúic ókkol mani foirot no zaibo. Mani loito zaibo, zaile motor bafe fua kotol goribo, fuaye bóle baf kotol goribo. Saf gori kotol goijjé baade ekzon baki táibo. Te tar mazé bóle duni hásil gori faribo, tendikka zaibo, baf foijja, bandikka zaibo, fua mora, malin halla ken goitto, en go thaime fur. Zomine cúna oli dibo de ala. Borma mullukor mazé tuañ gori cúru óiye hoto no ni de. Zomine ki oli dito? Ges oli dito. Aró tolattú tuang gorí cúru óiye, zomine petrol ottú kerosene anai diye, diye na? Yar bóle 50 bosór agottún, mattro 50 bosór agottún, e fukor murar gas ókkol loi zai bóle keramor mazé Arobor mazé estemal goijjé. Ho bosór óiye de? 50 bosór óiye. Yar 50 bosór agottún Arkanor sátuan gas, Arkanor hóri gas ókkol loi zai aró Arobot estemal goijjé, gorib accíl de dec. Kintu Allar mazé agottú mazé kiyamot goríbar thaime foóñiccé goi. Arobor mazé zominottún petrol ókkol nelai diye, kerosene ókkol nelai diye. Saudi Arobor bóle, ekkebar bóle, tel besa loi sára duniya bóle, arai din hái fare. Hodin hái fare? Ar ek ekka tuang, beci tuang. Ahéri zomanar mazé tiya loiya no táibo de zominor mazé. Añí onora hañsé zaiyum, zakat to loó na, ar añí tuang goró giyé zakat keni faijjum. En hoi baade, zakat loiya kiya no táibo de, doriyar mazé zakat bóle báñgi diya foribo. En hoi baade añí tañí bar bóle hoódde zai. Onora noóile, zetún siz ókkol manúic matá gona siz ókkol duniya dibálla toiyar óiye, iín zodi zalla diye, tará to foóñsito, óni gottú no duk gorí, añí gorí bakka no óito. Moi ittiri de taimor uore maze maze aina haf boi roiye, aina haf boile buzi faron na ze, fati bai sur gore yotto, maze maze boi roiye, ontu baiyer, goru diye, fulainna hái bile yar gor maze firis goijje. Ba buzon niki ze, eta ottun tiya diye, building bainne, ota ottun tiya diye, ambulance loiye, ilar es gore, er musolmanor maze gona tiya roi. He, hen oiye foisa Allah hen dero, kintu zaga borabor no foóñser, en ekkán thaim aibo, onor górot foóñsibo goi. Onottún honó ekkán Allah sinta gora no foribo, mal faqra akhsha alaikum. Pegambore formatte, mui musolman ókkolore gurbotore no dhorom, iman háraibore dhorom tiya. Eta ottún añára iman hárai, añára iman besi bile hoilam ban. Eta ottún añára iman besi bile, eta ottún gaire kom iman kobul gorer, koto bor hobor Yusuf diye. Iba bole, Taile mor ekti sokkor bútore diba, boro ekti saz diba buli Islam kobul gori félaiye. Tai kub, kafer kub, but puzaiya kub. Iba buli Islam kobul goijje de, aijja 60 din foijjonto ói giyói, kobul goron na. Era ottún tara Islamor ekdom niyamot okkol deki aró, Islamor kimot okkol deki aró Islam kobul gore, era ottún Islam firai der. Era ottún Islam boro ói giyói. En taime foóñse de, in Islam firai der. Mottor bóle uggwá maincé honó ekkán zagat zai baade, Kiristan ókkolor dórmot zodi toblig goijjé de óile manúic íbar bóle matá gona beton mace bóle 4000 tiya Bangladec. Ehón en en ham ókkol gore Islamottú firaibálla. Mottor kiyólla de? Manolla, Allah hoódde héndilla manúic jama goróinna ókkolore. Ki goríbo de Allaye? Narullahil muqadatullati tattali'u alal afida. Héndilla manúic ókkolore Allar zate pake en oinot furai dibo, ze oine hoilla adde furai dibi laibo, bana gas furai dibo. Hozrote Isa alaihissalatu wassalam ek mottor ek soforot zaibar nile taimot Isa nobi alaihissalatu wassalam, ziba hozrote janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam or 600 bosór maze faisala accíl, 600 bosór. Ziba hoçé ó, asmanor uore motta uta anna hoibar abar murti tara. Isa hoçé de ó, asmanor uore. Hozrote Isa alaihissalatu wassalam duniyattún asmanor maze tuli baade 600 bosór baade añárar nobi ai foóñsi giyé de, 600 bosór óiye hali asé. Hozrote Isa alaihissalatu wassalam baf sára foida óiye, maa óiye, baf no accíl, Hozrot Jibrail fúle foida óiye. Ek din bóle soforor maze nile taimot, rati rati bóle hottór giyé, hottór zai baade fokkor mikká uggwá manúic lok faiyé. Fokkor hoile buzí faijjó na de? Keén fokkor diyan buzí faribá? Hozrote Isa alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ai nobi Allah Isa, onor fúañti more ekká loi zo na, one zikká zo, mui ikká zai, óde tui mor fúañti ki ham goittó, óde onor sóbot ektiyar goittó, ahér loi giyé." Hoddúr zati, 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 bóta ekkán doriya fori giyé goi. Ela doriya faraibálla noóiyo nai. Honó bebosta nai, hásuri kul bebosta zaga yó no. Hozrote Isa alaihissalatu wassalam manúic ór bóle átot dóri aró bismillah bóli doriyar maze théng di aró áñçi giyói. Buzón niki de hotá? En no fare niki de? Iín boiyar batasor fore mosolla bicai nomaz forer buzurg ókkol bicai asé. Hozrote Rabiya Bosoriya rahmatullahi alaihi ek motto bóle doriyar maze mosolla bicai nomaz forer, foro foro to bái, doriyat. Hozrote Hasan Bosori zai foóñiccé goi. Hozrote Hasan Bosori boiyar fore bicai nomaz forer. Ore bái, to din hodún moloi sáb one ki hoór? Allar zate pake ziyán goittó saá, yián gorí fare. Huzur, gúmel gusól óiye. Huzur, ekke gorom faní do. Toi ammá to imam sáb zurore añáre zuri do, imam goiba. Ibare zura thak bekkún ibare di dibo, fura thak dibo, inshallah. Iba ekzon zura ban. Hozrote Rabiya Bosoriya doriyar maze mosolla bicai nomaz forer, kitabot lekér de. Hayatul Haiwan malik. Hozrote Hasan Bosori rahmatullah alaih mazar ot zai, batacor uore mosolla bicai nomaz forer. Onora bout kiyottún yad faire táibo. Ar fottá onora Berampur halot zaniba de bout manúic táibo. Holil for hoi, toiyari for hoi, duwa manúic. Fúinno tuinno no hotá ni. Ar babottú aini de bade boyan fúinni de. Ítara bóle doriyar maze sador bicai ar kenna zai faitto no dise. Endilla buzurgo ere Arkanor maze aiccé. Ar fottá ói, ar baftarar dada ar ize ar fottá. Toi Hasan Bosori rahmatullah alaih Rabiya Bosoriya doriyar maze mosolla bicai nomaz foretté zuwa. Hozrot Hasan Bosori rahmatullah alaih boiyar maze nomaz forer. Rabiya Bosoriya salam fire bade hoódde, "Ó Hasan Bosori, doriyar maze mui mosolla bicai nomaz forer dekí aró tui tahajjud lagi aró hawar batacor uore mosolla bicai hoódde niki? Yián tor hotá no, doriyar maze mas táke de, batacor uore fokkí táke de." Faikí to miyaijje to uri farer, doriyar mase foijjonto fanir uore asuri farer, yián hono dhoóñr hotá no. To onora uán buzaitté wa, Hozrote Isa alaihissalatu wassalam ki hoiccíl bái? Doriya zettót maze fori giyói, Allar bonda ibár átot dóri aró Bismillahir Rahmanir Rahim buli hoi, átot loi baade doriyar maze tendi aró doriya farai giyói. Farai baade ela fuk ai foóñiccé goi. Fuk zettót maze aiccé, hóroin uggwá lot faiyé, hóroin uggwá dóri baade zoba gorí, ibáre kebab banai, búinna banai aró há cúru goijjé. Tinnwá bóle ruthi aiccíl, ruthi hoó de, tinnwá fok gorá, fok gorá cúru gorí diye. Ruthi tinnwá ekzone uggwá uggwá hár. Iín hone e ruthi no de, 50 tikka ruthi no saiyó. Botta botta ruthi, Saudi Arabia tara sobir ruthi dikká rastar maze. E ruthi tinnwá accíl, uggwá bóle Hozrot Isa hár, ar uggwá fúañti giyé de manúiccóre hábar. Hozrot Isa tunu fanir tal laiggé, doriyar maze fani háito giyé, añçi aró añçi añçi ruthi uggwá sur gorí hái felaiyé. Hone háiye de? Ó, goijjá utti. Ruthi zettót maze hái felaiyé, Hozrot Isa alaihissalatu wassalam fusár lor. Ó bái, ruthi hone háiye more ekká hoó na, hoó de hone háiye hoi no farom. Ín dui zonor dormiyane fadile 500 bukki no mare to. Ela dui zon fadile farar nai ó. Uggwá Hozrot Isa ar uggwá manúic ibá Allar nobi óle misá hotá no hoó, hoibo no hoó. Ó de ruthi hone háiye mui hoi no farom. Ó de accá, óile ki tui hoi no farom niki? Accá, thík asé, toi. Ar hone háiye ne eraibe. Ó dur zate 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 fottak maru tal bori giyé goi. Hozrot Isa hoó de, "Ó bái, tiya, tiya garaiye, tiya garai baade hoó de, ó de balu dola gor." Tini zone tin tal balu dola goijjé. Balure hétab goijjé de, "Ó balu, tui Allar hókum loi cúna boni zagói." En hoiyé mottor balu tini tal cúna boni giyé. Ela Hozrot Isa alaihissalatu wassalam hoó de, hoó de balu tal tini cúna boinne, ibá tolla, ibá molla. Ó maze maze zibá asé, híba ruthi hái di tolla. Hotá ela boro to. Ibá tolla balur tal, ibá halla, ibá molla. Ó maze maze zibá asé, ibá cúna tal, ibá ruthi hái di tolla. Hoó de ruthi mui háiyum de. Ói ki? Tore mor hotá hoité hoité re, tini tal tolla. Tini tal tolla. Ela balur talor maze cúnar tale tin dole boi roiyé. Aiyó diya duniyar halot, malor halot. Male manúic ólore jan halak gore, edo maincór jan basa. Hozrot Ali sábottún wari jottún aiba de, Hozrot Alir hókumot no manoinna fusár lodde. Ó Ali sáb, niki mal behétor, niki elóm behétor? Niki mal afzol, niki elóm afzol? Ali sáb hoó de mal afzol. Hoó de elóm afzol, mal afzol no, elóm afzol. Hoó de biyáiye dolil. Elóm afzol de yiánor dolil ki asé? Ekzone sual goijjé de. Ítare sual de, hoó de mal hoó de ne hosta goille homi zagói, elóm hoó de ne hosta goille bore. No buzón niki hotá? Ar zon aiccé, "Ó Ali sáb, malar zol, elómor zol." Hóde elómor zol. Hóde kiyá? Elómdarore sói gorá no foré, elómore sói gorá no foré, malore, malolattú sói gorá foré. Hóde buzí faillám. Ar zon aiccé, "Ó Ali sáb, elómor zol ne malar zol?" Hóde elómor zol. Hóde kiyá? Hóde elómolare, hóde elóme basa, malolare male hálak goré. Malolare male hálak goré. Ó musolmanor jomaat ókkol, nizor fuaintore nizor torokar mazé, nizor mirasor mazé mal doulotor ekkán behétor zinis duniyar mazé dibálla cesta goriba, elóm diya na diya. Ki dibálla de? Elóm. Añára hotá hoití de, añára babottú ekkán azari ittú mirasot no fai. Kintu aziya zominor mazé Allar zate pake miras fai diya tora cúndor gori solar. Hozorote Al Mansur, Imam Mansur rahmatullah alaihire manúic uggwá, manúic uggwá tora Hozorote Holifa Mansure sual gorer, "Ó Abdur Rahman bái, ó fuañijja manúic, boro alem." Hóde more ekká hone nosiyot goró, more ekká hone waz goró. Ki goittó óibo bái? Hone more ekká waz goró. Bái, hóde Holifa Mansure. Hóde accá waz goittó mone re, tóile hóde waz fúno. Boro bin Abdul Aziz rahmatullah alaihi 2.5 bosór hókumot goijjé. Last ot bic hábai mari félaiye, nizor guccí ókkole. Ki loibálla? Hókumot loibálla. Hóde íba morot ottór mazé, híbar góror mazé 17 hóde cúnar thiañ aiccé. 17 thiañ. Hóde entú maiccí íbar kobor ot dofon gorát giyé goi. Dui thiañ hóde kobor kinar mazé giyé goi, 7 thiañ fura giyé goi. Ar hóde asé de? 10 thiañ. Góror mazé morot fua accíl 11 wá. 10 thiañre 11 e borat goi loiyé. Morot fua 76 goribo. Hóde íba duniyattú giyé goi. Umar bin Abdul Aziz rahmatullah alaihi duniyattú fura giyé goi. Kintu fuaindore de beccá mazé dinot elóm di giyé goi. Zaga di no za, gura di no za, goru di no za, cúna di no za, umbare za di no za. Babu zone ki hotá? Íba duniyattú giyé goi. Íbar fuain ókkole jihador moidanor mazé 1000 suwari diyé de, hóde mottú bedi kom. 500 suwari diyé de, íbar fuainde 100 suwari diyé de. Januar ókkole de lorai goríballa. Hóde mottú bedi kom. Hóde yar agottún, Umar bin Abdul Azizor agottún Abdul Malik bin Marwan raza gorí goijjé, hókumot goijjé. Fuaindore elómor doulot no de, fuaindore hókumotor male bekkún bari diyé giyé goi. Íbare fuainde rasta rasta bik mage de Umar. No buzón niki to? Fuaindore ki di giyé de? Fuaindore doulot di giyé, zaga di giyé, hókumotor beŋottú cúna diyé, thiañ di diyé. Hóde íba duniyattú zonor bade, íbare fuainde rasta rasta bik mager, horom mager, razagiri goijjé de maincór fuainde. Yá babe ki di giyé de? Zaga di giyé, goru di giyé, gura di giyé, buc di giyé, umbari di giyé, kuda di giyé, fuain bidec di giyé, elóm no fora, córiyotor elóm no fora. Íbare fuainde rasta rasta bik mager, íbare fuainde hókumot gorer, jihador moidanor mazé komandar gorer bade, jihador saman bekkún der. Niki fuaindore doulot donnan beci behétor óibo, niki elóm donnan beci behétor óibo? Babu zone ki hotá? E doulotor sombonde, elómor sombonde Hozorot Ali sábottú sual gorer. Ó Ali sáb, niki mal beci behétor, niki elóm beci behétor? Hóde elóm beci behétor. Elóme elómolare basa. Elóme elómolare basa. Male malolare hálak gore. Ar zon aibo serai, ó Ali sáb, elóm beci behétor ne mal beci behétor? Hóde elóm beci behétor. Hóde kiyá? Hóde duniyar mazé malolar ducmon beci, elómdaror ducmon hom, elómdaror dusto beci. Óine de? Óine ki de? Fulana bole botta bole zas, íbare ekka ador gori, fulana botta maicce, íbare ekka ador gori, lage de bekkún torkari dibo. Kintu mal táile kiyá, fulana boro beci, óde mal olo, ítar mazé ekka fuaito ya, óde ekka dom no óito na, íta aró beci badi gorer, mutuwalli gorer, moze mone gorer. Ó ki no hobe, íbattú ducmon beci, mal olattú dusto beci, mal olaye mal olare hálak gore, kobor loi za, engori óiye. Elóm, íte mazé tin nombor botta cúnar tare zidi zidi gorer, Hozorot Isa tini wadi aró giyé goi. Hotá buzí faron na? Manúic tó aiyér zaga híyanot tó aiyér. Aiyér te taimor mazé saáte moidanor mazé tin nombor botta cúnar tar uggwá manúic só ói roiyé.